chinyomba chiabo. Na hapo hapo iko and Ghanites nkona bale MDF boards kona bale deformed bus teaching Imekuja? Sasa uko sawa? Tuende ama tungoje chai kwanza? Tuitishe. Hebu wewe ongea. One, two, mic check. One, two. One, two. Haya ndio atatoka in the next one second. Nataka kuniweka. Ndio kuweka. Na kuenda. One, two, mic check. Aro? Nkobwate. Ndongire aregesa. Umepata hiyo link? Mwambie tunajua kenye tunafanya. We- Wewe Khalil. Understand tumeweka hivi ni hiyo nimeiweka sauti najua imekuja kwa sababu hii advert. Sawa? So, so sasa nta- ntazima hiyo audio ya advert niende kwa kwa mic ya mwenye. Eh. So in few minutes ina hii advert inatoa usikie sauti kama ina, inaleta kama ilete utuambie. Okay. In 3 2 Usikate simu. 1. Siasa y'ense eri ya Marekani. Ekero bono egoteba gose ebwate ebicha yaye omorai omoyia bw'ense ya America ase egoteba Chaos Unleashed, Trump Bombshell As Americans celebrated the inauguration of their 47th president, the world was left in shock and is yet to recover after Donald Trump issued 26 executive orders, 12 memoranda and 4 proclamations that will drastically change lives. Ng'a ekero bono omoraia bw'ense anyarete gosoigwa abisi rituko gose rituko ria moisonde, nigo bono anyarete korwa amachiko ao naboigo kobeka chisei amang'ana ao ayio bono arache kobwata ense engima gose arache koreta omochando omonene ase ense eyio yonsi. Buna bono amang'ana aria agokunera eng'ana y'obochenu, buna bono ase goteba ng'a eng'ana y'okorigereria climate Paris Climate Agreement nigo atebete ng'a ense ya America nigo yerusananire ase ekiombe ekio gose okobwatana okwo kware korigereria amang'ana y'ogoonchoreria kwerire. Naboigo nigo anyarete goteba ng'a the US nigo yabete korusigwa ase Gose nigo bono etachie koba gekobwatoka chibesa gochia ase ekiombe keria getenenerete amang'ana y'obochenu ense engima kemanyekanete buna World Health Organization gose WHO keri gekorigereria amang'ana y'obogwenia gose anene mono kobwatoka amariogo gochia ase chinse chinyinge ime y'ense engima. Omorai bw'ense eyio nigo atebete ense ya Marekani tegochia kobwatoka chibesa gochia ase ekiombe ekio ekero bono Abanto gose chinse chinyinge chiabeire chikorera gose chikorigereria eng'ana eyio ase ogotagokigwa, ase bagoteba buna bono amarwaire buna HIV, gose oborwaire boria bw'ebirusi, oborwaire bw'enyamoreo, naboigo oborwaire bw'esese gose tuberculosis, na boria bwa malaria mbochi amarwaire ayio nachi kotwara omochando omonene gose abarwaire abwo babwate bamenyete namarwaire ayio gose barayanyore. Nigo baratware omochando omonene, ekiagera bono ense ya Marekani naende eyio yare kobwatoka chibesa chinyinge chi'okonekia ng'a amariogo atokire y'okorwaria amarwaire aya, bono teri gochi gokora bo, gose teri gochi kobwatoka naende chibesa echio. Omogano oyio ore ase page ya gatato, ekero egoteba ng'a World surprised as Trump pulls US out of WHO. Bono amarwaire amange nigo arachie konyara koba gakoingira abanto, gose nigo abanto barache koba bakorigia chinchera chinyinge, chinse nchichikorigia chinchera chinyinge chi'okoonekera chianyorire amariogo, ekero bono ense eyio ya Marekani tari gochia gosiira, otari gochia korwa ogosiira konde gwensi gochia ase ekiombe ekio gia WHO. Negati yaria are ase egazeti eye iga igoro y'omoraia bw'ense ya Marekani, nigo. Negendererete gokwanera amang'ana buna aria ya immigrants gochia ase ense eria ya Marekani, buna bono abakenya baria kero kende bamenyete ase ense eria babwate amatakara ataikiraneti gose ekero eratoke ng'a baria baiboreretwe aroro batagete koba abamenyi b'ense eyio bono eng'ana eyio nechikoba enkong'u ase omorai oyio bw'ense omosike Donald Trump atebete ng'a nigo atete gokora amang'ana aria birthright citizenship ng'a onde bwensi Ng'a ekero kwaigure ense ya Amerika, timineti ng'a aye n'Omoamerika. Ayio bono arachikorete obokong'u obonene, ekiagera abanto abange nigo bamenyete ase ense eyio goetera ogochakera gose ogotwara ebisaku ase chinsemo echio. Na boigo nanyarete gokwanera amang'ana amange buna bono ayio y'obogwenia, omwancho omorigereria. Na ayio ya baria barache korusigwa aroro, gose gotomwa gochia chinse chiabo, kobwatekana naria agoteba ng'a nigo bame abanto abange bamenyire ase ense eyio batari kobwatia richiiko. Ayio naro are ase egazeti eyio ya The Standard, korende ekero nkorigereria ase ense ya Kenya, epeji ya kianda nero nebwate amang'ana ay'omorai bw'ense, ekero bono ecabinet gose Abawaziri banyarete gokora egeikaro na korigereria nchera ki chi'ogokeania chiparastoto chire ase eserekari naboigo gose ebiombe ao ao biri bire inse y'eserekari. Ase yanyarete goteba ng'a amang'ana naro ororo abwenerete korigererigwa erinde gokeania ogotumeka gose obotumeki bwe chibesa chi'Abakenya. Epeji ya gatano na gatato nebwate omorai bw'ense obo nomosike William Ruto naboigo omorai bw'ense omokoro omosike Uhuru Muigai Kenyatta ase goteba Ruto Uhuru war of words revives talks about the Ishaweri meeting. Ng'a bono enchera eye bachakire koba bakoirane gose Enchera omorai bw'ense aorogetie okoiraneria gochia ase omorai bw'ense omokoro, nabo ekororekana ng'a okoumerana kwabo bono abanto bachakire komoreka, erinde bamanye ekero banyarete koumerana ase chinsemo chiria chia Eshaweri ninki banyarete gokwanera. Nabo ebwate abarai abwo babere bagokwanania abwo, ekero ekororekana ng'a siasa entindi yanyarire koba gekororekana egati yabo. Naende nebwate omogano iga ogoteba ng'a Pro-Ruto leaders plan to expose Gachagua Over divisive politics, ng'a bono baria bare egati y'abasani gose abarai baria bare abasani baye omorai bwense omosike William Ruto gose baria bagenderete kosegeta eserekari eye iga, nigo bono batebire ngochia bare komosokia gose komoasia oria Rigathi Gachagua ase ekeri bagoteba ng'a nigo abwate esiasa embe gose esiasa egendererete kobagana abarai gose abakenya. Naende ekero tokorigereria Cabinet asks state firms to curb wastage, aya nare nagotebia buna Cabinet recommends 9 state corporations to be dissolved. Omogano oyio nigo ore ase epeji ya kianda ng'aki eserekari gose ecabinet yanyarete korigereria Enchera eranyare kobutora chibesa chiria chikonya gotumeka ase chinsemo ao ao gose ebiombe ao ao, state corporations, ntobwate chiparastatal chia eserekari echio bono chiabeire chigotumeka chibesa chinyinge. Bono ecabinet gose egeikaro kia abawaziri nigo bono banyarete goetia richiko ng'a echinde kianda chirochio nchinyare koba chigotuguterwa are, echinde emerongo ene na ibere nchinyare kobekwa amo gose koba merged. Erio korosia chi ebiombe ebinene gose chikampuni chinene chinene aiga ase ense ya Kenya erio gokeyia ogotumeka bobe gwe chibesa gose enibo ye serikali. Aiga nese epeji ya ikomi nobwate omogano ogokwanera amang'ana a yoborendi ase ogokwana ng'a Masengeli gets 14 days to defend his job in case seeking his igo egokwanera amang'ana aye Gilbert Masengeli, buna agendererete korigia enchera y'okoigerera ekerogo kiaye, naende nebwate amang'ana iga a police National Police Service ase ogoteba ng'a nigo egendererete korigereria amang'ana y'obokebago aiga ase ense ya Kenya, naende boigo egakwanera omonene bw'amanyanyimbo Douglas Kanja ase ogoteba ng'a nigo bono yabutereirie aoroke bosio bw'ekegambero erio koiraneria Gose koenana amachibu gochia ase Abakenya gose ekoti, na ninki gekogera abasae abange baba bagochererwa ase amatuko a bwango iga? Bono nigo anyorire tabwati nchera ende otatiga koigwera richiko, naboigo gosoa obosio gweikia obosio bw'ekegambero erio anyare koenana. Okoiraneria, Nigo aba ga ase chintunda entunda etari eyemo, aba kagokana gose koamereria gotaika ekegambero. Ekero ase ekero kerabeire gakorangerigwa gochia bosio bw'ekegambero, nigo abeire gakoenena tari goika aroro, ekero bono arorire ng'a nchera ende teiyo goika anyare goikerana aroro. Ase eng'encho y'ebiro, egazeti ya Daily Nation nero ye rituko ria rero nebwate amang'ana iga ase egokwanera ring'ana rimwamu rigoteba Ruto's state jobs shocker. Eng'ana eyio y'ebiombe ao ao, gose chicorporation, chiparastatal chi'eserekari, amang'ana ayio bono mbonchorereki bogochia gokorwa aroro. Ase goteba reforms, nine public corporations face dissolution while 16 others will be sold. Ng'a echi ekianda chirochio nchinyare koba chigotuguterwa are, na echinde ikomi na isano nemo nchinyare koba chikonigwa. Ase ebwate omogano bw'epeji ya kane na eya gatano. Gokwana na job losses, loom as parastatals face mergers and closures. Ng'a bono abanto abange gose abakenya abange nigo barache koborwa emeremo ekero ebiombe binde bire inse y'eserekari biranyare gotuguterwa are, ebinde binyare kobekwa amo buna nagotebia, biria bigochi koba merged gose korosiwa gokianigwa naboigo onye bigokora emeremo eranyare kobwatana gose bibwate Amang'ana aria bigokora nabo akonyara kobekeranigwa amo, ebire emerongo ene na bibere, gose 42, ebio birache kobekwa amo, naende ase goteba ng'a ebinde bitano na kiamo mbinyare koba restructured, binyare gokorerwa amaonchoreria, naende ase ebinde kianda birobio birabe bigotuguterwa are aywo koreng'ana na egeikaro ekio gia abawaziri. South Implication, Union of Kenya Civil Servants Secretary General Tom Odege in a swift response following the recommendations and the reality of job cuts cautioned against any retrenchments. Na bono nigo agokwanera ng'aki abanto abange barachie konyara gotuguta emeremo aiga ase ense ya Kenya naboigo oboonchoreria naende mbarabi baria barachie gochenchigwa emeremo eria bagokora. Nabo ebwate egati y'ebiombe ebio binyarete gokorerwa obonchori gose chiparastato abwo ase epeji ya kane goika epeji ya gatano. Ayio nkorengereria nario ring'ana rimwamu ase egazeti eye, buna bono nebwate ase ebiri bigochi kobekwa amo, nebwate amang'ana buna aria a University Fund, gose Higher Education Loans Board, Nabwate amang'ana aria ekiombe keria giokorigereria obota gose giokorigereria abataria, Kenya Tourism Board, gechi kobwatanigwa na keria gia Tourism Research Institute, ase ekia University Fund gegochi kobwatanigwa na keria kia Higher Education Loans Board, na egiokorigereria amang'ana Exports Processing Zones Authority, Special Economic. Ebio nebiombe ebinge sana ntanyare kobiatora bionsi, ekero birache koba bikobekwa amo bibe ebiombe emerongo ebere, korwa 42 binyare goika emerongo ebere koreng'ana nomorai bwense. Nibwate ebicha ya omorai bwense abwo, ekero bono ebwate eng'ana eyio ng'a bono abanto abange mbachie gotuguta emeremo kobwatekana neng'ana eyio yokobwatanigwa naboigo gotuguterwa are kwebiombe bire inse yeserekari naende. Nibwate amang'ana ande aiga ekero tonyaranyare gokwana buna bono, siasa ekero egoteba ng'a MPs want tougher rules for ambassadorial jobs. Ng'a bono aba bunge nigo baganetie amachiko anyare goting'igwa anene mono ase abarai baria bakonyara korigia emeremo eria yokoba obwa aba ambassador b'ense ya Kenya gochia chinse chia isiko. Ase goteba ng'a lawmakers also tell state officials to Consult before nominating individuals to to reduce cases of appointment being declined. Ng'a bono boigo nigo bono aba bare ababunge gose abakorosia amachiko batebire abanto baria bagochorwa emeremo gochia ase chinse chinde gose emeremo eye ya oboambassador ekero ba bagochorwa nigo babonete baraborigwe gose banyara goitaba barabwo abanyene, erinde gokeania amang'ana buna aya iga, y'abanto gochorwa emeremo, naboigo ogokana. Ekero gokorigereria aba abarai mbare abange aiga ase ense ya Kenya babeire bagochorwa ebirogo ao buna ebio bia oboambassador, naboigo ebirogo ebinge gochia ase gose korwa ase eserekari, korende banyara korika amaboko na gokana. tibatageti emeremo eyio. Bono ababunge nigo batebire amang'ana ayio nanyare korigererigwa naende baria bagochia gochorwa ase ebirogo ebio mbanyare gokorerwa okoringorigwa erio kwane ki ng'a aba nabanto basomerete emeremo eria bachoreirwe. Omogano oyio ore ase epage ya kianda egazeti ya Daily Nation. Epeji ya ikomi nebwate amang'ana ayio ogokwanera amang'ana animal health gose ogokwanera etugo aiga ase ense ya Kenya, naki etugo eranyare koanekigwa ng'a yatwarire afya engiya. Ruto plan to vaccinate 22 million cows and 50 million goats begins next week. Aye iga nkobatukana neng'ana eri y'omoraai bw'ense gose omoroberi oria achake, koneki ng'a chiombe gose etugo eri abanto chiombe ne chimbori chianyare konyora chanjo. Ase agoteba buna bono chiombe goetania chimilion emerongo ebere na chimbori goetania chimilion hamsini nchi chikonyara koegwa nchichake koegwa chanjo. Ayio arache gochaka ewiki egocha. Ayio the state seeks to curb spread of deadly foot and mouth disease which can lock Kenya out of lucrative export market. Ng'a genda okwaneke ng'a amarwaire aria agochanda etugo eye iga aria iyemenwa, naboigo aria agochanda ebitago bi'etugo anyare gokeigwa, erio kwaneki ng'a ekero Kenya egendererete kwerigeria echiiro ase okoonia ebinto gose okoonia etugo gose ebimo bi'etugo gochia chinse chia isiko nenyare koba kegotwara echiiro ere engiya. Koreng'ana negazeti ya Daily Nation eye rituko ria rero. Ase eng'encho y'ebiro buna nakomanya, egazeti ya Taifa Leo nero nama nebwate igo amang'ana a siasa, nebwate amang'ana y'okorigereria chisemi, naende amang'ana ande amange ase goteba buna ebicha ere obosio bw'egazeti eye ya Daily Nation ye rituko ria rero ere eya oyokabeire omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua ase goteba ng'a Gachagua mbioni kubomoa UDA. Ng'a Gachagua nigo bono are chimbero gose ebangete kegima koenekia ng'a onyare gotagorana gose gotorana ekeombe keria kia UDA. Egoteba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua yuko katika harakati za kukibomoa chama tawala cha United Democratic Alliance huku akikaribia kutangaza chama chake kipya mwishoni mwa mwezi huu. Rigathi Gachagua narigetie gotangasa ekiama kiaye ekio arache gochaka omwaka ekero omotienyi oyo iga ogochi koera. Ebwate chibicha abwo chiabarai ao ao baria babeire abasani baye Rigathi Gachagua ase amatuko amange, ekero ogoteba ng'a bono siasa entindi negendererete koenekigwa, ekero ogoteba ng'a ekero anyarete gotugutwa gose korusigwa abisi, nigo bono arigirie enchera eyende yogoekonya gose koerigi goetenenia naende ekesiasa. Naende nabwate aiga ekeombe keria kia Ekeombe nkere iga kia NCIC kegoteba na yataka nguvu zaidi kumulika wachochezi. Aya iga namang'ana a siasa eyio egendererete konya koenekiwa ase chinsemo ao ao. Naboigo nebwate amang'ana korwa chicounty ao ao Korende ekero tokorigereria iga nebwate amang'ana ayia chinurse gose abateresa ase goteba wauguzi watii agizo la koti na kurejea kazini. Na bono chama cha kitaifa cha wauguzi kilisema hayo huku county ikithibitisha mahakama. Na bono chicounty nchire chinyinge konye abateresa gose nurses bachire Bachakire kogenda ase emegiro, korende bono abange babo mbanyarete gokora okoigwana ne chiserikali chie chicounty, erio na gochaka koirana emeremo. Ayio nigo ere page ya gatano ase egazeti ya Taifa Leo ye rituko ria rero. Ekero tokorigereria naende nigo ogoteba ng'a wandani wa rais wajali hisia za raia wakihutubu. Ng'a bono baria bare abasani baye omorai bw'ense nigo bono baanchire komanya ng'a gose baanchire gotegerera ebirero bi'Abakenya. Egazeti ime ya Taifa Leo epage ya gatano na rimo. Na nebwate amang'ana iga gokwanera obomo bwa umoja wa kitaifa ni muhimu kuliko miungano ya kikabila. Nebwate aiga amang'ana ayio agoteba ng'a bono kobwatana buna Abakenya gose ogocha amo buna Abakenya okore okweng'encho kobua okobagekana ase enchera y'obogesaku gose obokabira. Nebwate Uhuru pekee hawezi kumpa Matiang'i urais. Nebwate iga riruga rigoteba ng'a tari omorai bwensi omokoro Uhuru bweka oranyare komokora omosike Daktari Fred Matiang'i anyare koba omorai bwensi. Nebwate amang'ana aye Donald Trump ekero konya nakoereirie buna egati y'amang'ana aria anyarire kobeka gose amang'ana aria anyarete goetia ekero arenge gosoa abisi, nayande amange buna bono amang'ana Aya amang'ana ayio chigosori ase goteba na AFC na KCB, Gor, Gor Mahia, Sofapaka ipo kazi kero ng'a baada ya kucheza mechi 15 Leopards wanakamata nafasi ya nane kwa alama 22. Nigo togokwana amang'ana ya amang'ana ye chigosori aiga ase ense ya Kenya ne naende nobwate omogano iga konya twakoreteire ase amaiga ng'a Junior Starlet kukita kambi na kufuzu kombe la dunia. Ng'a bono gose abari abagosoria baria ba Junior Starlets nigo barigetie gochia goesoanania ase chigosori chi'ense engima chiria chikorigereria abasubati bare inse y'emiaka Ikomi na etano na ebere. Macho kwa Arsenal, Real na Man City UEFA. Ekero okorigereria ng'a bono amaiso onsi nigo arigetie etimu eria ya Arsenal, etimu ya Real Madrid na etimu ya Man City. Epeji yomo y'egazeti ya Taifa Leo erinde onyore omogano oyio ase enchera enyikeranu. Mwanche omorigereria goikera agabo, na ngokorera chigazeti chia rero, erinde tonyare korigereria eng'ana eye iga yatochandire, gose eng'ana eye yachandire abasubati abange ase ense engima, tari Gusii yoka, tari Kenya yoka, gose tari orogongo rwa Africa. Eng'ana yo cancer y'oroiboro nigo egenderete koreta gose egenderete koirera abanto abange, abasubati abange gosiria amagima abo. Kera omotienyi oyo iga ogochia koera. Ntorigetie ng'a ntonyare koenekia ng'a kwamanyire igoro y'oborwaire obo iga, nchera ki toranyare gwetanga, naende inchera ki toraenekie ng'a abana abake abanyaroka bagokina banyore chanjo y'oborwaire obo iga. Kogenda ase omotuko omoke erinde tonyare koirana korigereria ayio ase enchera eng'ekeranu kegima. Tobasa gosuka ekiagera naye ogerete toraiga rero. Usiulize maswali ngumu. Unajua Kikisii? Matilda, bunge. One, two, mic check. Iko sawa ama nimefinya? Sawa. Hebu nione hizo questions. Hebu nione questions. Ziko wapi? Si. Sasa mkeza nataka kuulize. Niambie. Mbona imekuwa imekaa shida kubwa? Mbona? Mbona imekuwa mzigo Matilda, kwa Wakenya? ibuka kutoka kwa kona hapa chini kabisa. Tena ndani kabisa. Hivyo. Alafu madam, utakaa uface kutoka juu. Usianze juu. Unaelewa. Chana. Ndio ndio. Kama ni nini inaleta? Signs ni sawa, signs and symptoms, yes. Tunaendelea kwa jina. Jina kwa Sheba. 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 Sheba Kimto. Juma. Juma. Eti. Kimto. Yes, Kimto. Kikisii ni ngumu. Sasa utasema cell kwa Kikisii aje eti? But unaweza ni Nikiweza ni sawa, but kama sitaweza nitaongea venye nitaweza. unaweza uliza na Kikisii bana. Nurse oncologist. Nurse? Oncologist. So utasema hiyo unafanyanga nini? You can explain what do you do in this job. Sawa. Umetoka. Uko sawa? Haya. Umesikia sauti za wote? Mtupe some minutes. Like it's about what you do. Si Eti? zile vitu tu unafanyanga. Unakaa kuogopa. Hapana. Alafu tunaweza zungumzia. Nirudi ndani kiasi. Tunataka kurudi hivyo. Tuambie sauti za watu wawili. Eh? So hizo figures within Bosongo hizo ni za nini? The Uko figures. sawa? What am I featuring? What am I featuring about the figures? Ah, watu wenye wako wanatreatiwa hata kwa mwaka. Okay. Tuendelee, okay? Bate. Yeah? Are you okay? One, two, mic check, one, two. Niko sawa. Unaandika? Ulikuwa unaandika? Ningeandika mapema kama mngeniambia sasa hivi nitaandika nini. Straight. Ile kitu anajibu ndio nauliza swali next. Ako naye. Are you done sharing? Uko sawa? Kamera yako ni Matilda. Kuna watani gani hapo? Hii question ya mwisho ni nini? Nataka graphics unaweka graphics gani? Zitakuja. Graphics gani unaweka? Okay. Tunaenda for how long? Tunaenda for how long? One hour. Ameweka, ameweka. One hour tutaongea nini hiyo? Ameweka. Unataka kwa break? Hiyo hospitali ni Bosongo. Ndio imeandikwa hapo. Eh, Ni Bosongo. uko sawa? Nini imeharibika? Wanilipa credit yangu mimi yangu. Wewe si ukata stream. Wewe si kata stream. Karibu sana rende omwanche omorigereria buna nakomanya tore ase enyagitari ya Bosongo gose Bosongo Hospital ekero bono tokorigereria oborwaire obo iga bwa cancer y'oroiboro. Igo ntore na omogeni aiga oyore omonurse ase Ase toikaransete nigo ere amaagacho amanyekanete buna Oncology Centre. Omong'ina oito nache gototebia ninki kegokorekana ase Oncology Centre, korende nanyare gokwana omonwa bwa egeswahili gose egesongo, nabo toranyare koburukania ekiagera bono oborwaire obo iga bwabeire obonene, ekero toranyore ng'a omogeni oito tamanyeti ekegusii buya, nabo togotumia omonwa oria oranyare aranyare kotoeresera ase enchera engikeranu kegima, erinde tomanye chinchera chi'okorwania oborwaire obo iga. Omogeni oito agakorokwa Gachagua Keruto, lakini ng'a ere korana ekegusii kerokio negekong'u ake ase enchera. yo obwango mono ase enchera ya bene toramwariganie emambia ya bono. Daktari, karibu sana. Asante. Eh, tuko kwenu lakini nakukaribisha sasa kwa show. Nashukuru. Good morning. Morning. Yes. Na kama umeji leo umeamua kukuja kazi mapema ama umekujanga hivyo? Kazi lazima tukuje mapema ndio wagonjwa wetu wanapata our services at the right time. Yes. Eh, nina furaha kwa sababu tumekuwa tukipatana na madaktari wa kiume eh, na tukiangalia ugonjwa wa cervical cancer ni ugonjwa ambao unaathiri wanawake, let's say women. Sasa leo tuko na wewe eh, think utatuelezea kwa kinagaubaga ndio tuweze kuelewa, juu labda mwanaume akiexplain, wanawake huko nje wanaona ni kama huyo ana explain mambo yenyewe iko kwetu sisi. Eh, naomba uambie jina na pia unafanya nini? Ndio. Okay, nimeshukuru kwa kunikaribisha katika station ya Getembe TV. I'm privileged to be here today. Kwanza kabisa kwa majina ninaitwa Sheba Kemunto. Mi ni muuguzi na nime specialize mambo ya nursing oncology. Yes, so hii mambo ya kansa tukiweza kuiangalia nasema ya kwamba there is uncontrolled multiplication of the abnormal cells in the body. So kukiwa na hiyo abnormal multiplication of the body cells, unapata kwamba kuna vile vitu ambavyo tunaviita ambavyo gene, kuna zile factors ambazo zinafanya these genes in the body zinakuwa mutated. So hizi genes kwa miili yetu zikiwa mutated, unapata ya kwamba that abnormal multiplication of the cells inakuwa kwa njia iliyo ya haraka sana. Yes. Eh, asante. Tukiangalia sasa haswa cervical cancer ama cervical cancer let's say, eh, ni shida inatokea wapi? Okay, kabla niongelee about cervical cancer, kwanza ningependa kusema ya kwamba as we are approaching the month of February, we'll be celebrating the World Cancer Day ambayo itakuwa celebrated, itakuwa tarehe 4 ambayo itakuwa ni mwezi wa pili ambao tumekaribia kuingia, tumebakisha kama wiki mbili ili tuweze kuingia ku celebrate the World Cancer Day, pia tuweze kuwa celebrate the people who are wenye ambao wanaugua kutoka ugonjwa wa cancer, and also those ones we have the affected families ambapo wako na ugonjwa ambao wanaugua ugonjwa wa cancer. So haswa tukiangalia ugonjwa wa cervical cancer, tunapata ya kwamba cervical cancer it's becoming a very big burden amongst our women, kwa wamama wetu. Sababu tunapata kwamba cervical cancer, wale ambao wanaugua kutoka ugonjwa wa cervical cancer ni wamama, mostly women of reproductive age, wale wamama ambao wako at the child bearing age kutoka umri wa miaka 25 hadi umri wa miaka 45, those are the most affected age group. Lakini pia tunapata ya kwamba even those ones who are above 45 years wanapata huu ugonjwa wa cervical cancer, na tunapata ya kwamba cervical cancer tuko na virusi ambavyo vinaitwa the HPV virus. Now hii HPV virus, this is the main hii hii ndio ile virus ama this is the main cause ambayo inasababisha ugonjwa wa cervical cancer. So tunapata ya kwamba kwa kawaida hii HPV virus tuko nayo kila mahali, hata tusipoosha mikono yetu vizuri, proper hand washing, mahali ambapo tuko, tusipofanya usafi ambao unafaa, so the virus is there, but mostly the virus pia inapatikana tunapo okay, tunapopata ya kwamba mwanamke labda anakuwa na ngono na ako na multiple sexual partners, labda uko na wanaume wengi, leo uko na huyu, kesho uko na huyu, so pia that virus inapatikana kutokana kwa njia hiyo. So, okay, asante sana. Uendelee. HPV inaweza kupatikana mahali popote? Yes, HPV inapatikana mahali popote through contact. Tunaweza salimiana hivi upate that virus is there. Usiposha mikono yako usipoweza kuosha mikono yako vizuri, labda uende pale kwa choo ushike zile ukuta, the virus is everywhere. But pia virus pia inapatikana kwa mili yetu. So through ngono ama sexual intercourse mtu anaweza pata this virus ambayo inaitwa the HP, human papilloma virus. Yes. Why do most people think HPV ni wanaume ndio carriers? Yes, most people huwa wanafikiria ya kwamba HPV ni wanaume wanaibeba, which is true, lakini si kana kwamba wanaume pekee ndio wanabeba the HPV virus. Iko, it cuts across all the sexes. Yeah, so hili jambo ambalo tunaweza kuleka kwa akili yetu ya kwamba ni it's only men who are the carriers of the HPV virus linafaa litoke kwetu, tuweze kuiga mifano bora about hygiene and everything so that tupunguze the chances of getting the HPV virus ambayo ndio inasababisha, ndio chanzo kuu ambayo inasababisha ugonjwa wa cervical cancer. Yes. Tukiangalia kwa ndani, when the virus gets to the body, kuna kuaje huko kwa cervix? Sawa sawa, asante sana kwa hilo swali. He, ndio mtu aweze kupata ugonjwa wa cervical cancer, it has to take a lot of processes. Sio kitu ambacho labda utaenda leo hivi useme ya kwamba labda you've been exposed to this virus ama umepata different types of exposures alafu ndio upate ugonjwa wa cervical cancer. Jambo la kwanza, for you to get the HPV virus ama from the time umepata. Okay, kwanza wacha nianze hivi. HPV virus sisi kama wanawake tuko nayo. So kuna ile miaka ambayo unafika ambayo ni miaka 25, this virus just clears from the body naturally. Lakini tukipata ya kwamba there are those things ambazo tunaziita the predisposing factors ambazo pia zinasababisha cervical cancer. So like you are a young lady, tuseme labda at the age of 15 years, at the age of 14, from there unaweza ku indulge in sexual activities, eh? So kuna chances ya kwamba you've exposed yourself to this virus earlier ama mapema sana. So by the time it reaches 25 years, that is the time when the virus naturally clears from the body. But labda kama uliji-expose mapema kwa hii virus at that tender age and you've kept on exposing yourself, unapata ya kwamba inakuwa ni vigumu sana this virus ku clear naturally from the body. So now this is the process yenye unapata kwamba the process inaanza, ya kupata cancer. Sana sana tusipoenda for screening, because we do advocate for screening at a tender age, mostly from the age of 25 years, because that virus kama ilikuwa kwa mwili, kama haiku clear naturally na labda uliweza kuji-expose, ukaji-expose, there is this process yenye tunasema the process of cancer formation, yenye tunasema the process of carcinogenesis. vile ambavyo kansa inaingia ndani ya mwili. So hivi virusi vya HPV vinavyoingia kwa mwili pale kwa chumba chetu cha kizazi, tunapata ya kwamba kuna mabadiliko ambayo yana take place in the cervical area ama chumba cha kizazi. So tunapata ya kwamba normally the cervix ama anatomically the cervix haifai kukua na labda okay, tukienda for screening, wakati ambapo unafanya screening yenye inafaa tufanye kama wanawake, kama you are HIV negative, you are supposed to screen yourself at least once every 3 years. Na pia kuna wale ambao wako HIV positive, you are supposed to go for screening once every year. So ukienda pale hospitalini, ukienda for screening, tunapoangalia kile chumba cha kizazi, kuna vitu ambavyo vinatumika ama kuna some procedures ambazo zinafanywa to screen these ladies so that tuone ni changes zipi ama ni mabadiliko yapi ambayo yameweza kupatikana katika chumba cha kizazi. So tunapoweka, kuna solution ama kuna test ambayo inaitwa VIA. That is what is mostly being done in most of our hospitals na pia hapa kwa hospitali yetu hii ya Bosongo. So ukiscreen using the VIA ama VIA villi, ukiweka pale kwa chumba cha kizazi and then you wait for at least for one minute, then uone kama kuna mabadiliko ambayo yanatokea. So ukingoja kwa dakika moja, ukishaeka that solution kwa chumba cha kizazi, unapata ya kwamba kama labda this lady alijiexpose akapata the HPV virus ambayo inasababisha ugonjwa wa cervical cancer, unapata kuna lesions ambazo zinatokea ambazo zinaitwa acetowhite lesions. Haimaanishi ya kwamba hizi lesions zikipatikana ama kama kuna hizi changes ambazo zimepatikana kwa chumba cha kizazi imaanishi ya kwamba huyu mtu ako na kansa, eh? Lakini huyu mtu kama hawezi enda for screening, alafu hizo changes zionekane, alafu azidi kujiexpose ama kujipredispose kwa vitu kama kuna wale ambao wanavuta sigara, kuna wale ambao wanafanya multiple sexual partners, kuna wale ambao wanatumia contraceptives, oral contraceptives. So ukizidi kujiexpose to those things ambazo zitazidi kufanya mabadiliko ya chumba cha kizazi kiwe vibaya zaidi. So tunapata ya kwamba from the initiation process itaanza kuprogress polepole, Alafu mwishowe utapata ya kwamba umepata nini? Umepata kansa, na sio kitu ambacho kitachukua mwaka mmoja. So it can take even up to 15 years ndio kuje kugundua ya kwamba labda uko na nini, uko na kansa. So that is why we are advocating for screening, timely screening, so that kama kuna changes ambazo zimepatikana, there are treatments ambazo zinafanyika hapo na hapo before hata uende nyumbani. So there is what we call thermal ablation. So kama hizo lesions zimepatikana ambazo zisiposhughulikiwa zita progress zikuwe cancer. So kuna thermal ablation. Thermal ablation ni kumaanisha ya kwamba hapo mahali ambapo kuna hizo changes, this area is being exposed into heat. So hii heat inaenda inachoma zile the cells ambazo zimeonekana, the abnormal cells ambazo zita progress zikuwe cancer cells. So hizo cells, tunapata ya kwamba the cancer cells zimependa mahali ambapo kuna good supply of blood. So when you expose that area kwa heat, so unapata ya kwamba it cuts down the blood supply to that area. Another thing, the cancer cells zimependa mahali ambapo it's well oxygenated, Mahali ambapo pako well oxygenated, ambapo kuna supply ya hewa vizuri. So uki expose that area into heat, unapata ya kwamba it cuts all these things, na pole pole unapata ya kwamba these cells zinafanya nini? Zinaweza kukufa. Also, another thing ambayo inafanyika, we have what we call cryotherapy. So cryotherapy pia, after labda tume screen, ambapo screening pia inafanyika katika hii hospitali yetu ya Bosongo. So when you expose these cells to cryotherapy means ya kwamba you expose this area to extreme low temperatures. So mahali ambapo eh, kuna lo, eh, kitu kama ice, ukiweka ice kwa mkono yako hapo mahali unapata ya kwamba panaganda, so it cuts also the blood supply to that area also the oxygen supply to that area and the end process is that area sasa hizo cells ambazo zilikuwa zimeanza kukuja zinafanya nini? Zinakufa. Yeah. Hiyo ni screening. Hiyo ndio screening ambapo nimesema ya kwamba screening for HIV positive women lazima ifanywe mara moja kila mwaka, na for those ladies who are HIV positive ambapo ambao wanaweza pata virusi vya HPV alafu waji-expose wapate za cervical cancer, wanafaa kwenda for screening after every 3 years, once after every 3 years. Na ukienda pale hospitalini kufanyiwa screening ya cervical cancer, it has been imewekwa pamoja na kufanya screening ya breast. So kabla uanze kufanyiwa screening ya cervix, lazima tuangalie kwanza matiti. Mbona ni kwa nini kwa hivyo? Okay, services kwa hospitali zetu, they are being integrated. So tunasema ya kwamba don't touch any cervix kabla uangalie nini matiti, pia kwa sababu tuko na breast cancer. So ukiweka mama pale kitandani, kwanza anza kuangalia matiti yake, uone kama mama ako sawa, alafu ukishamalizana na matiti ndio uende wapi? Uende kwa chumba cha kizazi. Yes. Ni sawa. Dalili, signs and symptoms. Mtu anakaaje? Yes, that's okay. Athiriwa. Okay, asante sana. Ndipo tupate ya kwamba labda mtu ako na cervical cancer, tuko na dalili ambazo zitakuonyesha ya kwamba labda mama ama msichana ama wale wanawake ambao wako katika umri wa childbearing age wako na cervical cancer. Jambo la kwanza, unapokuwa unafanya ngono unapata kwamba kuna maumivu, painful sexual intercourse. Hilo ndilo jambo la kwanza. Alafu unapata ya kwamba pia kuna this abnormal bleeding, unapata ya kwamba unatokwa na damu ambayo haifai, kwa vile tunapata ya kwamba kuna mpangilio ambao mwanamke yeyote anafaa kuona rangi yake ya mwezi. Alafu tunapata ya kwamba pia kuna wale wanawake ambao wamefika postmenopausal, wale ambao hawawezi shika mimba au hawawezi zaa. Unapata at the postmenopausal stage, unapata kwamba these ladies are still doing what? Are still bleeding. Alafu pia tunapata pia another sign ama dalili nyingine, unapata mtu ameanza ku lose weight. Labda mtu alikuwa mnene, unapata ya kwamba ule mwili wake umeanza kupungua kwa njia ambayo haifanyi nini, haifai. So pia vitu zingine ambavyo tunapata labda hapa chini, there is what we call the pelvis, unapata kuna uchungu at the pelvic area. So those are some of the signs zenye zinakuonyesha ya kwamba labda mtu amepata ugonjwa wa cervical cancer. Yes. Hapo kwa uchungu ama inaitwa abdominal pains. Yeah, Zile pelvic, wanawake yes. wakipata, utajuaje ni ya ugonjwa wa cancer ama ni other infections ama mtu ako na shida tu kama ile uchungu ya hedhi? Okay, ni sawa, asante kwa hilo swali. Tunapata ya kwamba okay, it's difficult for one to tell ya kwamba labda ako na uchungu wa cervical cancer ama labda ni mambo mengine, labda hizi infections, tuko na urinary tract infections, labda kuna wale ambao wakipata rangi ya mwezi pia wana experience those pains. So ndio maana nilianza kwa kusema ya kwamba it's good for us ladies tunaenda for screening. Mapema. Timely screening. Once you go for screening, labda umeenda hospitalini umepimwa mkojo, hakuna shida imepatikana, labda uko na abnormal discharge, hiyo discharge imeenda imepimwa, imepatikana haina shida. But if you make it as a routine ya kwamba unaenda for screening, you will notice ama wale madaktari wata notice ya kwamba kuna changes ambazo zimetokea hapa hivi, na kama imekuwa full blown cancer, ukifungua hata kile chumba cha kizazi, you will just see kwamba inayo hata si ile ambayo itatibiwa, you rudi back to normal. So screening is the key. Screening is the key. With screening it will lead even to early what? Early diagnosis and it will lead to early treatment. Yes. Yes. Eh, as a lady now, ukiwa unafanya kazi humu hospitalini, umeona wanawake ambao wana ugonjwa huu. Eh, what eh, like unawaonaje, wanakaa vipi muonekano wao? Okay, we have, yes, our ladies are suffering. Even our relatives are suffering. Kwanza tukiangalia katika hii hospitali cervical cancer, okay, tunaanza na breast ndio ya kwanza, alafu cervical cancer ndio ya pili kwa wale ambao wanatibiwa katika this oncology unit kwa mambo ya cancer. So these people sincerely they are suffering. Cancer patients go through a lot of pain. Wanapitia uchungu mwingi. Yes, wanapitia uchungu mwingi, saa zingine hata haya madawa ambayo oh, yanapunguza uchungu saa zingine wanaweza pewa hayo madawa and unapata ya kwamba even the drugs don't relieve their pain. Yes, so they go through a lot of pain na unapata ya kwamba they are having negative thoughts about their life, wakisema ya kwamba sasa mimi niko na cervical cancer ama niko na ugonjwa wowote wa cancer, the next step naenda kukufa. But I'm encouraging our women, let us go for early screening. We are privileged as a country, ama pia hii hospitali yetu, even our county Kisii, we are having screening services all over. So let us advocate for screening. We make it a routine. Iwe tu ni routine kama wamama, si lazima ukumbushwe. Unaenda tu for screening. Ukienda for screening, cervical cancer is treatable. Yeah, ni kitu ambacho kinatibiwa depending ni stage gani imepatikana, ugonjwa umepatikana. So the main thing is let us go for early screening, tupunguze haya machungu ambayo hawa wamama wanapitia, even their families, they are going through a lot of ill because mtu anasema ya kwamba sasa niko na kansa, sina pesa za kwenda hospitalini, nitakufa, ninapitia uchungu mwingi, mtu anajidharau, anasema mbona mimi and all that. Yes. Yes. Ukiangalia the figures you have kwa kila mwaka ukicompare na labda za last year 2020, tukiangalia miaka ya huko nyuma, zinaongeza ama zinazidi kupungua? Okay, in terms of tukiangazia cervical cancer, the numbers are reducing. Reducing. Reason being the government, our government of Kenya, it has put on measures on how to prevent cervical cancer. These screening programs, they are there. We have the treatment. Once the acetowhite lesions ambazo tulisema ni zile dalili ambazo zinapatikana kwa chumba cha kizazi, zile dalili zikipatikana ambazo ndizo zinafanya huu ugonjwa wa, okay, these cells zina progress, zinakuwa ni cancer cells. Kuna treatment ambayo inafanywa hapo na hapo ambayo nilisema kuna ya kwanza ni thermal ablation na cryotherapy. Alafu pia wamama wetu wamepata kuelimishwa. So most ladies are going to the hospitals for screening, which is making the numbers specifically for cervical cancer iweze kufanya nini? Kurudi chini. Yes. So ukiangalia ama hiyo hii cervical cancer itakuwa imemalizwa? Ama itakuwa Yeah, imepungua? yes, with behavior change. And serikali yetu pia ikizidi kusisitiza the measures which they've put in place, and then implementation pia it takes place. Yes, huu ugonjwa wa cervical cancer will be fought with time. Yes. What has been done to those people? Kuna wale kina mama ambao wako kwa vijiji na hawajui kama kuna screening ama screening ni free, ama wanasikia tu kuna cancer, hawajui kama, unajua wengi wamezoea cancer ya matiti. Hawajui kama kuna cervical cancer, like they have no information. Wale mmefanya vipi kuhakikisha kuwa wamepata ujumbe huu? Okay, ile ni swali zuri ambalo umeweza kuuliza. We have what we call community health workers. Community health workers, hata serikali yetu recently iliweza kuemploy the community health workers ambao wanapita pale vijijini giving information about ugonjwa wa cancer, even other diseases. So they go into the vijiji, into the community kuelimisha watu waweze kuelewa the importance of going kwa mahospitali zetu waweze kufanyiwa early screening. Na ukienda screening ya cervical cancer, according to the government schedule, sio kuscreeniwa cervical cancer, it is integrated with the breast. So ukipata mtu anakufanyia tu screening ya cervix pekee, atakuwa ana yeah, yes. So anafaa kwanza aanze na matiti and then, yeah, because there is that integration of the breast and the cervix. Before tuende break, naona hii color blue, hii ni color gani? Oh, hii ni color blue. Yes. Yeah, this one, okay, tunapoelekea ku celebrate World Cancer Day. So in cancer we have different cancers ambazo zinaashiria different types of cancers. So yes, so ukiona color blue, hiyo ni prostate cancer. Yes, we have different colors. Kama ni cervical cancer, it is color pink. So any month that we are celebrating, ama we have a cervical cancer awareness month, so we say let us paint it pink. Eh? What Yeah. about breast cancer? Breast cancer mostly huwa inakuwa, is it But I saw the ribbon for this inakaa hii color tumevaa. Gani hiyo? Cervical. Ya cervical. Yeah, imekuja na hii color. Cervical, it's pink. That is the color for cervical cancer. Okay. Yes. Tunaweza kwenda kwa kupumzika kidogo Okay. ili tuweze kurudi kuangalia mambo ya vaccination. Mm. Morigereria ntugane kurigereria amang'ana ya chanjo iyo burwire obwega gose chanjo eria ekoegwa abanto gochia ase ebirusi biri bia HPV gose ebirusi biri bikogera oburwire obwoiga bwa cancer bwasoa ase omobere. Igo nigo togendete kurigereria amang'ana ya basubati onye kore nokoboria noche mbara iga bagwake esimu koranche rika emessage gose chinjemo chiri chia Facebook, rika ujumbe yao na bwigo otome erigori riao erinde omonsi kanyare gokoiraneria. Togende ase omotumoko bwe chidageka 5 ande tomane koirana. abana mbare enchara Gusii tosomia abamura bache koyaa amandegere Gusii tosomia abamura bache koyaa amandegere Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karue getanda. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karue getanda. Aye omworo karue getanda, abana mbarere enchara. Aye omworo karue getanda, abana mbarere enchara. Gusii tosomia abamura bache koyaa amandegere, Gusii tosomia abamura bache koyaa amandegere. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karue getanda. Etwani yabugire, etwani Karibu yabugire, sana aye ndio omworo mwanzo karue murire getanda. karatore Aye ime omworo iyo karue nyagitari ya getanda, Bosongo abana aya mbarere namono enchara. Aye aria omworo ase karue getanda, gose chinsemo abana chiria mbarere chikorwaria enchara. oborwaire Gusii bwa tosomia abamura kansa bache ase koyaa emanyekanete buna amandegere. oncology Gusii tosomia center abamura ekero bache togenete koyaa korigereria amandegere. amang'ana ya kansa yoroiboro Ekero ngorigere buna bono chinsemo chia Facebook nabange bare nainche, korende nagotebiwa onye kobwate riswali, gose onye kore omosubati, naende korochera nonya noganie obokonyi, kobwate omochando onde, oganeti konyora nonya omolasi akorekere inki omochando ogo, nabo ogotoma rigori gocha ase enamba eye yaito ya studio, naboigo chinsemo echi chia Facebook buna Getembe FM nabo ogotonyora aroro, YouTube naro tore eyemo ase eyemo buna Getembe. TV. Buna abang'angocho na abange tore nabarabwo ase omorobiri, buna Eric Osoro, Isaiah Nyatundo, Mosongo, Kiaka Sam, Bonface Agostino, Cecilia Gesare, Mwalimu Elijah Ochenge, Kevin Pole, Emmanuel Mwaga, Fredrick Ogembo, Kevin Okombo, Ekiongozi Zephania na Onserio Kevin naende noairanete iga. Ntobwate Kivisi, ntobwate Benjamin Nyaboro na Rose Omochiemo. Abwo mbare bagwenerete korika chimessage chiabo gocha iga ase estudio goetera chinsemo chiria chia Facebook. Onye kobwate okobori nobwate ekero kende omoiri onde kwarigereire ng'a ababwati mbabwenerete gokorerwa screening nyara gototomera ujumbe yao gocha iga ase enyagitari iga ya bosongo erinde tonyare gokonya okora oborwaire obo iga bwa cancer y'oroboiro. Y'oroiboro. Tokoirana naende gocha iga ase omonto oito, shaba, tukiangalia kwa hiyo hospitali yenu, what happens if nyinyi Okay, asante sana. Hilo ni swali zuri ambalo unaweza kuniuliza. Eh, tuko na oncology yetu, oncology unit ambapo we have different services ambazo zinatendeka eh, kila siku kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa. Kwanza kabisa our unit wako scheduled for that specific day wakuja kwa matibabu and we have criteria ama kuna zile vitu ndipo at that particular day aweze kupata matibabu. Jambo la kwanza, ehe, kuna anatolewa damu. Hiyo damu inapelekwa katika laboratory yetu ambayo iko katika hospitali yetu ya Bosongo. Na hiyo damu inapimwa, kuna test ambayo inaitwa full hemogram. Na katika full hemogram kuna vitu ambavyo tunaangalia. Tunaangalia kiwango cha damu. Sababu tunapata ya kwamba wagonjwa wengi ambao wako na cancer, because this cancer ina affect the body cells, mostly the cells zile za bone marrow, unapata ya kwamba kuna the cells zinakuwa suppressed, kunakuwa na myelosuppression of the bone marrow. So tunapata ya kwamba most of these patients unapata ya kwamba viwango vya damu vinaweza kurudi chini sana. So jambo la kwanza tunaangalia kiwango cha damu lazima kikue above 10 for you to qualify. Jambo lingine la pili ambalo tunaangalia pia, tunaweza kuangalia kuna zile types of white blood cells, specifically kuna ile ambayo inaitwa neutrophil. So tunaangalia the neutrophil count. So tukiona the neutrophil count ndizo zile cells ambazo zinasimamia the immunity, immune ya mwili. Sababu most of these patients unapata ya kwamba their immunity is compromised. Immunity imefanya nini? Imerudi chini. So pia kama tukiangalia the neutrophil, it has to be above 1 ndio mgonjwa aweze kuratibishwa ya kwamba anapata nini? Anapata matibabu ya chemotherapy. Hiyo above 1 ama above 10? So we have the ranges, tuko na ranges za neutrophil count, tuko na no, the normal ranges. So ukipata mgonjwa upate ya kwamba neutrophil zake ziko kiwango cha chini ama iko below ama iko chini ya Wana huyo mgonjwa sasa haja qualify kupata nini? Kupata matibabu ya chemotherapy. Tukisisitiza ya kwamba apate matibabu ya chemotherapy, huyu mgonjwa atarudi chini zaidi hadi unaweza pata ya kwamba because hizi haya madawa ya chemotherapy pia they are so powerful. So the more okay, if the neutrophil count ziko chini sana, tena usisitize ya kwamba unampatia, utakuwa unaumiza huyu mgonjwa. So lazima tuwe makini sana katika hospitali yetu, tuko makini sana pia according to the National Cancer Institute na hivyo vitu vimeratibishwa ya kwamba lazima viangaliwe kwa makini kabla mgonjwa apate nini, apate matibabu. Pia sisi tunaangalia kama hospitali yetu hivyo vitu tunaviangalia sana kabla mgonjwa aanze kupata matibabu ya chemotherapy, na pia hata kabla aje aanze kupata matibabu lazima mgonjwa awe amekubali, amekubali, amepitishwa through the process ya kwamba aelezwe ya kwamba huu ugonjwa ulipatikana, the counseling process. Kuna wale ambao wana Kuna wale ambao wanafanya, tuko na madaktari hapa hivi wenye wanapitisha these patients through the counseling process ili mgonjwa aweze kujua pia akubali ya kwamba because most people unapata ya kwamba wanaogopa sana eti mimi niko na kansa, mimi niko na jambo hili na hili. Akubali ya kwamba mimi niko na kansa na akubali ya kwamba atapata nini, atapata matibabu. Pia aweze kukubali kwa kuandika, sio kukubali tu na mdomo. What we call apate akuwe na informed consent, aelezwe huu ni ugonjwa, ukianza matibabu hii chemotherapy iko na this side effect, eh? The goal of treatment ya kupata haya matibabu it's ABCD, so that aweze kukubali peke yake kwa kuandika chini ya kwamba nimekubali, even though kutakuwa na hizi side effects za matibabu, lakini pia dawa itafanya nini, itanisaidia despite the side effects. Yes. Lazima mgonjwa akue apeane consent. Apeane consent ya kwamba amekubali ama ameelewa kwamba ako na ugonjwa wa kansa, ameelewa through the process of treatment itachukua muda mgani na ni yapi ataweza kupitia during the period ya kupata matibabu. Yes. Ulitaja use of contraceptives kwa wanawake. Niliweza kupata swali hivi majuzi, mtu alikuwa anataka kujua kama kutumia family planning inaweza kuwa na shida kwa haswa kusababisha ama kuchangia uwepo wa huu ugonjwa wa cervical cancer. Okay, asante sana. Hilo ni swali zuri sana na pia limeweza kuwachanganya watu wengi. So ugonjwa wa okay, the use of oral contraceptives, tunapata ya kwamba it's among the factors ama the predisposing factor. Lazima iwe oral. Okay, na si lazima iwe oral. We have the hormonal methods, but specifically kuna venye okay, kwa zile factors ambazo zinachangia kupata cervical cancer, they've mentioned the oral contraceptives, but these hormonal methods, moja ni sindano, tuko na hii ya mkono pia. Hizo oral contraceptives, they are hormonal methods ambazo ziko na zile chembe chembe ama zile hormones ambazo zinaitwa progesterone and estrogen. So normally sisi kama wanawake we have those hormones ambazo zinatufanya tuwe wanawake ama tuwe na zile features zenye wanawake ambazo tunakuwa nazo. So tunaelezwa ya kwamba when you are using these contraceptives ama wakati ambapo unatumia hizi contraceptives, you are not supposed to use contraceptives, the hormonal methods, kwa muda mrefu. Tuseme labda ulikuwa unatumia, for example, kama oral pills, umetumia pills kwa mwaka moja, huwa tunaelimisha ya kwamba ni vizuri pia uweze kubadilisha baada ya mwaka moja, pia utumie njia nyingine, because the more you continue using them, kuna vile ambapo zina tamper with our natural hormones ambazo ziko kwa mwili, ambazo zinaleta changes pale kwa chumba cha kizazi. Unapata ya kwamba ile njia ya kawaida ambayo chumba cha kizazi inafaa kuwa, because of the prolonged use of the oral contraceptives, imeanza kuleta mabadiliko kwa kile chumba cha kizazi. Zile the cells, the normal cells ambazo ziko pale, unapata zimeanza kubadilika polepole due to prolonged use of this oral ama these contraceptives. So ukitumia contraceptives ama hormonal method kama mwaka moja ama mwaka moja na nusu, wamama wetu hawapendi njia ya IUCD ambayo ni coil. That is the best method because it's a non-hormonal method so as tuweze kupunguza this predisposing kile vile vitu ambavyo sisi kama binadamu ama, ama sisi kama wanawake tunaweza weza kupunguza haya makali ya kupata ama ya, ya kupata cervical cancer. Wacha tuweze kutilia maanani. Yes. Eh, tukimalizia tukiangalia mambo ya kupeana chanjo huku Kisii, ukiangalia kaunti ya Kisii ama hospitali ya Bosongo, watu wanakujia chanjo. Yes, tuko na chanjo ya chanjo ya cervical cancer ama kansa ya chumba cha kizazi ambayo serikali yetu imeweza kuweka ratiba vile ambavyo hizi chanjo zinafaa kupeanwa hospitali zozote. Pia hii hospitali ya Bosongo pia hizo chanjo ziko. Wasichana wetu ambao wameweza kufika umri wa miaka 9 hadi miaka 15. Sababu ya okay, the reason ama sababu ambayo tunasema wasichana ambao wamefika miaka 9 hadi miaka 15, tunapata this age group hawajaweza kujihusisha zaidi kwa mambo ya ngono. So unapata the rate of exposure to sexual intercourse kwao bado iko nini, iko chini. Na tulisema ya kwamba one of the factors ya kufanya mtu apate the HPV virus ni kujihusisha kwa mambo ya ngono mapema. So ukipata hii chanjo ambayo inafaa kupeanwa chanjo mbili, labda tuseme umepata huu mwezi, tunahesabu miezi 6 tena unakuja unapata chanjo nyingine. So unakuwa unapata that immunity against kupata the HPV virus. So hiyo chanjo inapatikana katika hii hospitali, na sisi kama wanawake ama sisi kama wazazi, wacha tupeleke wasichana wetu wapate chanjo ili tuweze kuzuia ugonjwa wa cervical cancer. Yes. Ukiangalia wale ambao wanakujia wanakuja wakiwa na ujumbe ama wanakuja kama hawana habari, hawaelewi? Okay, the greater percentage ambao wanakujia hii chanjo ya cervical cancer, most people saizi wako na no, they are knowledgeable. Yeah, wako na ujumbe wa chanjo ya cervical cancer. Even though mwanzo mwanzo people were resisting ama watu walikuwa wanapinga, lakini kwa sasa watu wako na ujumbe wa chanjo ya cervical cancer. Yes. Unaweza kuambia nini wasichana wadogo ama wazazi ambao wana wasichana wa umri mdogo na wanahitaji kupata habari hii? Okay, sisi kama wazazi ambao tuko na wasichana wa umri wa miaka midogo, tunapata ya kwamba sisi kama wazazi we are not guiding watoto wetu kwa njia ambayo inafaa ama hatuwalee watoto wetu kwa njia ambayo inafaa, kwa sababu wakati mwingi unapata kwamba watoto wetu tumewacha na walezi. So as parents, let us have time with our young girls and then tuweze kuwaelimisha kutoka ule umri ambao wako nao mdogo, waweze kuelewa kile ambacho kinasababisha ugonjwa wa cervical cancer. Tuwa guide in a good way, wajue ya kwamba jambo fulani na fulani ndicho ambacho kinasababisha mtu anapata the HPV virus. Pia waweze kujua umuhimu wa kwenda pale hospitalini waweze kupata chanjo ya cervical cancer so that waweze kujizuia kwa maisha yao ya mbeleni kupata ugonjwa wa cervical cancer, kwa vile tumeweza kupata ya kuwa cervical cancer sio kitu unapata tu hivyo mara moja. It's a process ambayo inachukua muda mrefu. Yes. Na wale wanawake ambao wameanza ama wamefika umri wa kuzaa wanaweza wakapata chanjo hii? Wanawake ambao wamefika umri wa kuzaa ni vigumu. Ile program ambayo serikali imepeana wale ambao wanapata chanjo ni that age group between 9 and 15 years. Yes. So kama mimi siwezi enda a vaccine? Tulisema ya kwamba at your age, umri wako, the exposure to sexual intercourse unapata ya kwamba Iko it has juu. been rampant. Labda uko na mpenzi hapa, mwingine pale, mwingine pale. So unapata the exposure for you to get the HPV ilishafanya nini? Ulishakuwa nayo. Yes. So that is why that age group iko excluded. Yes. Una chochote ambacho waweza kuongezea about this disease? Okay, specifically not the disease, what I can say, this year we are, we are, we will be celebrating our World Cancer Day and the theme for the year for the World Cancer Day will be Unique United. So tukisema ya kwamba Unique United, we have, okay, unique. Okay, everybody is unique. These cancer patients ambao tuko na wao including the cervical cancer. Unapata ya kwamba yes, all of them wako na cancer. But each patient is going through different problems. The needs ama the needs of each and every patient is different ama is personalized. Unaweza pata uko na cervical cancer, huyu mwingine ako tuseme na breast cancer. Wote wako, they are going through pain. But the pain scale yenye huyu anaenda through, labda patient A anaenda through is different from the pain yenye patient B ana go through. So we should handle these patients in a unique way and in a personalized way because wao wenyewe ndio wanajua yale ambayo wanayapitia. So let us be careful on how we handle our patients, tuwafike karibu our cancer patients because they are going through hell. So tuweze kuwa support in this process. Yes. In case mtu anataka kuongea na wewe ama mpenzi mtazamaji anataka kuwafikia kama Bosongo ama wewe as an individual, atawapataje? Yes, kuna nambari ya simu ambayo sijui kama uko na mahali pa kuandika. Ni nambari ni 0717 595 306. Yes. Mitandao, kwenye mitandao? Kwenye mitandao tuko na mitandao ya Facebook, tuko na mitandao pia ya WhatsApp, Twitter na hayo yote. So ukiingia katika mitandao hiyo unaweza pata pia mafunzo about cancer na specifically cervical cancer ambayo tulikuwa tunaguzia siku ya leo. Yes. Mwancho omorigereria ase eng'encho y'ebiro noturachi gokorera abo rituko ria rero nigo twarenge nere omanyekanete buna nomoteresa lakini agokora ase oncology center gose ensemo eri endagitari ekorigereria amang'ana ya oborwaire bwa cancer niga amanyekanete buna Sheba Kemunto, hiyo jina ya tatu. Juma. Yes. Nere twarenge nere erio korarigereria amang'ana aya iga kero togendete kobaboria ancha abana bake gose abanyaroka babwate emiaka 9 goika 15 banyare konyora chanjo erio gwetanga korwa ase oborwaire obo iga. Nabo igo abasubati bonsi aye omong'ina oria oreka gose omosubati genda ase nyagitari onyare gokorerwa egento gose onyare gochekigwa egento kegokorwa gekorokwa ng'a a screening. Oborwaire obo iga nobore ase tore naende mbogendete gotwara omochando omonene korende totenene amo twensi tonyare kobokiani ase chinsemo chiaito chia gusii. Goika naende rituko riange nkobereneria mbuya mono bonsi baria baenekire ng'a omorobiri oyo iga onyarire goikerana anene mono korwa ase estudio goika chinsemo echi iga chia bosongo ekere tobwate Lucas maiga ye camera studio ya kabere Havila Kariri naboigo omoteneneri oito Eric bakobwaterana na Josphat Sungura. Igo tokobairaneria mbuya mono ase okoenekia aya iga onsi aikeranire. Naboigo abateneneri b'egetasini kia Getembe Television mbuya mono sana ase okoenekia aya anyarire koikera omwanchwa omorigereria. Enyagitari ya bosongo mbuya mono sana. Asante sana. Asante sana. Kwa kutuwezesha kuwajulisha kuhusu ugonjwa huu. Asante pia, tumeshukuru. Mbuya mono goika rituko ria nkio twagenderera gwetanga korwa ase oborwaire obo iga bwa cancer yorogoro. Kwarenge ninche Matilda Obaigwa, bye bye. Asante. Etwani yabugire, etwani yabugire, ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire, etwani yabugire, ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda, bana mbare injara. Ayo mworo karugetanda, bana mbare injara. Usitosomya bamura bache kuya mandegere. Usitosomya bamura bache kuya mandegere. Etwani yabugire, etwani yabugire, ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire, etwani yabugire, ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda, abana mbare enjara. Ayo mworo karugetanda, abana mbare enjara. Usitosomia bamura bache kuyama ndegere. Usitosomia bamura bache kuyama ndegere. Etwani yabugire, etwani yabugire, ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire, etwani yabugire, ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda, abana mbare enjara. Ayo